Mui bones, collacies, collacios. Equí toi nuna nueva ruta. L'otru día tracamundiábame, taba na zona de Llanes y decía que yera l'occidente d'Asturies, no, l'oriente d'Asturies. Güei sí que toi nel occidente. Toi aquí por menande la sablera esta que ta pegá a El Porto, a Vía Vélez. Mirái qué guapa esta sablera. Y si me muevo per equí, mirái, xúnese tamién a la de Porcía. Y equí, como veis, un paseucu, ta la mar un pocu brava, güei. Mirái qué llugar más guapu. Equí ehí tenéis una pequeña banderuca d'Asturies. Qué llugar más guapu esti, en esti casu sí, del occidente d'Asturies. Toi apegao ya a lo que ye, como vos digo, el Porto en Vía Vélez. Voi dir a la zona de Tapia de Casariego. Voi siguir esta ruta a ver si vos presta, güei, esto que toi faciendo. Equí toi agora en el Porto, en Vía Vélez. Mirái qué guapo. Ta la mar un poco brava, güei. Mirái qué llugar más guapu esti del Porto, Vía Vélez. Voi siguir p'alante. Ta agora. Collacies, collacios, despídome de la ruta de güei nel occidente d'Asturies, equí, na sablera de Penarronda, en Serantes, mirái, en Barres, mirái que pertenez a Castropol, mirái qué guapo. Esta sablera de Penarronda, que ye perconocía. Equí en Barres. Apegao ya a lo que ye la ría del Eo. Afayaríame que vos prestara la ruta de güei pel occidente d'Asturies. Ta llueu.